hakotor ni president ni chongbari bo BJP ni tuiduljak NDA ni candidate wngwi drupadi murmu ni mung saklaijak mani simi no bono kwplai wngnai hwnwi sraisa wngjak tongmani thungrung ni haparo aboni wngwi no Sangrong salo ok kubui wngkha Bharat hani kaichiba president wngkha tabuk drupadi murmu president wngna bagwi vote mana nango be bagwi 5,40,996 joto rauni yagulo drupadi murmu mankha 6,73,803 vote te kaise bukhago kebungnai bodoni candidate Yaswan Singha mankha 3,80,177 vote drupadi murmu candidate wngma bagwi NDA bai kwrwngjak yaphar Odisha te Jharkhand ni BJP bai JMM ni dagimung mankha thungrungni haparo omono puila Khoroksa janajati borok Asuk kusuk beremni achukthaio mano Odisha ni Mayurbhanj ni sautal bosong ni osajuksa puilao Jharkhand ni governor eba rajyapal wngwi samung khaijaka bo phiaba rai sini hill ni bagwi bini lama rok asukbo kwlai wnglia jora kaham hamya rok ni bisingtuino bo tini kaham wngkhari mankha 1958 bisiwa Mayurbhanj ni boidaposi kami o achaio drupadi murmu thungrungni haparo puilao bo councilor ni chongbari bataimungo bo 1997 BJP bodol bai kwrwngwi Odisha ni Rairongpur amsayo councilor wngwi drupadi murmu 2020 o Rairongpur pori sabhani chairperson wngwi drupadi murmu 2008 bisio Rairongpur ni Bidhan Sabha chongmari o kwplai wngwi bo jora kaisao bo BJP toposil jati bodoni president tongmani bo 2000 bisio Nobin Patnaik ni tuidilmung bai BJP hapangni baniyate thanglaiso tangnok ni montri bo wngkha drupadi murmu 2007 bisio Odisha ni kaham MLA wngwi Nilkantha Sarkar bo mankha bo 2009 bisio BJP ni logi BJP ni kwrwngmung bai thango a bisio Odisha Bidhan Sabha chongmari bo kwplai wngkha bo 2015 bisio drupadi murmu Jharkhand ni puila bwrwi governor wnggo bisidok jora twibo aro governor tongkha drupadi murmu Jharkhand ni puila bisiba supungwi manai governor thungrungni haparo drupadi murmu ni halok kaham phano baithang sakni langmao bini halok rok belai no hamya khorok ni sajula no kama jakhano tabo khoroksa sajuk tongo bono tini no thya sak thangnani logi drupadi murmu ni bono president mani joto no khatong thalaijak tabuk 25 July bini shapat naharnai no simi no nasinglai hakotor ni luku rok bio report Khoroksa